ra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning December shata 13 ya shani lu la ja ai buga shiga ni hpe ngai Shi Maram Hpraw Mai wa na tam dun sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap masat 44 dap jung ginra katsa, Mukawng Teng masat KIA shagit hpe Myen Hpyen Gumshem Dap hte SNA Pyithu Sit Pawng Hpawng Hpyen Hpung n-gun masum tsa daram hte December shata 12 ya shana maga, hkying 6 manit 15 PM ten kawn, htu shatut htim gasat ai lam sagawn chye lu ai re. Myen Hpyen Gumshem Dap, Khamaya 381, 382, Khalaya 105, SNA Pyithu Sit Hpyen Hpung ni hte Byu Saw Hti pawng hpawng nna hpyen n-gun laba hte htu shatut htim gasat wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn gasat gala majan laja nga ai re. Gasat gala majan byin nga ai ten, sa maw Myen Hpyen Gumshem Dap kawn laknak kaba gap ai majaw, Mangau mare na mung shawa marai masum hkra hkala hkrum ai hta ma kaji langai mung lawm ai sha n-ga, mare masha ni a dum nta law law mung hten za hkrum mat ai lam nga ai hpe matut sagawn chye lu ai re. Kamai ginra masha ni gaw, u wa yam nga, hkai lu hkai sha nna, law malawng shanu shingbyi nga ai hte, gasat gala majan byin ai ginra na mung mare masha ni shim lum ai shara de hprawng yen nga ma ai lam chye lu ai. Hpyen majan koi yen nga ai dum nta hkan na mare masha ni a u wa yam nga ni hpe gaw Myen Hpyen Gumshem Dap kawn sat sha kau ya ai lam, dum nta ni hpe mung jahten kau ya ai lam ni nga ai lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai hpe shi sawk Uru Brang shiga jaw da ai re. Putau Hkawng Lam Hpu ginra kata ndai laman Myen Hpyen Gumshem Dap ni hpyen n-gun htu shamu shamawt hkawm ai lam galaw nga ai re. Ndai bat laman hta sha Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn Hkawng Lam Hpu maga de hpyen n-gun law law hte htu shatut lung wa ai sha n-ga, mare makau mayan hkan shara jahkrat nga nna, mare masha ni hpe mung mare shinggan de majoi n pru lu na nga nna tsun jahkrit da ai lam chye lu ai re. Putau Hkawng Lam Hpu mare masha ni gaw ya ten mung masa hpyen masa lam amyu myu hte hkrun lam yak a majaw, galaw lu galaw sha grai yak hkak nga ai ten ya na zawn, Myen Hpyen Gumshem Dap ni hpyen shamu shamawt lam dingyang bai galaw wa nna, majan laja lana byin wa na hpe mare masha ni hkrit tsang nga ma ai lam shi sawk Amun shiga jaw da ai re. Hpakan ginra kata lagu lagut masha ni hte kani namhpam lusha masha ni hpe seng ang ai ninghtawng ni hte ginra pat san ni kawn, December 11 ya shani kaw nna, hkying 9 manit 30 ten kaw nna, rim ahkyak la hpang nga sai re lam chye lu ai re. Rim jasan ai hta kani lusha masha dut baga galaw ai ni hpe rim jasan rai nna, marai gade rim ahkyak la lu sai lam hpe gaw, tup hkrak n chye lu shi ai re. December shata 12 ya shani, hkying 12 manit 30 PM daram hta mung, Seng Tawng mare hpung seng langai kaw hpung sa mari masu nna, hpung lagu hprawng mat ai la marai lahkawng yan hpe mung, seng ang ai ninghtawng salang ni kaw nna, rim ahkyak la da sai re hpe mung chye lu ai. Namhpam lusha dut sha masha lagu lagut mya lu mya sha ni hpe, seng ang ai ni kaw nna, matut n di jep sagawn ahkyak la sa wa na re hpe mung chye lu ai re. Hpakan ginra kata lai wa sai shaning ni hta lagu lagut mya lu mya sha kashun kashe manghkang ni jahkring hkring byin ai rai tim, 2024 shaning htum wa maga kaw nna gaw, lagu lagut manghkang ni yawm wa ai lam mare masha ni tsun ai. Ya ten, Myen Hpyen Gumshem Dap, dap jung shara la nga ai ginra nkau hkan, namhpam lusha let shanu nga ai ni hpe gaw, rim jasan na matu mayak ni naw byin hkrum nga ai lam, seng ang ai salang ni shana wa ai hpe, shi sawk Uru Brang shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law.